bawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn a croeso mawr i chi gyd. Nawr i ddechrau, dwi eisiau cyflwyno'n hun, sef Sian Elin Williams, a mae gennau gwmni arbennig iawn heddi, oes yn wir, sef Glenys Myfanwy Jenkins. Siwr i chi, Glenys? O, mi dda iawn, diolch yn fawr. O, da iawn. Oli bach o siop. O, da iawn. Paned o ded ych chi, os e? O, oedd yn lyflu disied bach neis nawr, eistedd lawr am 5 munud. Joio. A dwi yma heddi iawn, Glenys, ar rhan gwyl hanes Cymru blant. Ydw wir. A digwydd fod, mae lot o gwestiynau wedi dod mewn oddi wrth plant Cymru i gyd. A mae'n gwestiynau chi nawr. Wir. Ar eich bywyd chi am eich cyfnod yn y blitz yn Abertawe a byw drwy hynny. Iawn, felly, ydyn ni'n barod? Allwn ni ofyn am beth gwestiwn i chi? Mae driau'n ngorau fe. Wel, gret. Ffwrdd chi. Ond yn gyntaf iawn, fi eisiau gofyn cwestiwn fel Sian Elin i chi, os mae hynny'n iawn. Alla i ofyn y cwestiwn cyntaf, sut fath o fywyd oedd eich bywyd chi cyn i'r rhyfel ddechrau? Wel, oedd eitha cyffredin a bod yn onest. O Morgan a fi, ni wedi rhedeg y siop mes blynyddoedd nawr. Felly o Morgan a fi, o'n i'n gweithio heblaw ar y sil yn dyfe. O'n i yn y siop bob dydd. O'n i'n agor y siop nawr beth 8 o gloch efe 9 o gloch. A wedyn ni, o'n i'n tam beth 6. A wedyn ni, o'n i'n mynd mas a bac wedyn a gael bach o swper a just cwtio mewn am y noson. Ambell waith o'n i'n mynd am dro lan y môr, ond na ni bywyd bach tywel oedd dyn ni efe. O, lyflu, oedd hwnna'n lyflu. Ond chi'n gwybod pan ddath nawr y cyhoeddiad am y rhyfel, oedd e'n sioc fawr i chi? Oedd e'n sioc i chi a Morgan? Wel a bawb? Allai ddim a gweithio ti nawr, oedd e'n sioc. O'n i'n gwybod, chi'n gweld, o'n i'n gwybod nawr bod pethau newid a bod pethau o bosib yn mynd i ddigwydd, ond chi'n gweld pan ddath yr alwad na. Ar y disil, wel, o'n i wedi clywed gyda clustiau'n unan, oedd e'n sioc. Ac oedd e'n sioc i bawb, chi'n gweld, dim jyst fi, sioc i bawb. Wel, wrth gwrs, allai gredu sioc enfawr. Wel, reit den, dyna'n cwestiwn i fel petai, ond fel o'n i'n gweud, mae lot fawr o blant yng Nghymru wedi hala awyl anfon cwestiynau mewn i chi. Felly, ewn ni at y cwestiwn cyntaf, sef, wnaethoch chi sôn yn amlwg bod chi'n rhedeg siop, yn do? Chi'n rhedeg siop, Gornel? Rhondda stores. Lyflu. Wel, mae disgyblion o ddosbarth 14 Mountain Lane Primary yn ardal Wrexham iawn. Mae nhw eisiau gwybod beth oedd yn gwerthu orau yn y siop. Wel, oedd pethau bob dydd chi'n gweld. Nawr chi'n sôn am cyn y ryfel neu chi'n sôn am pan oedd y ryfel mlaen? Wel, bach o'r ddoi, allwch chi roi bach o hanes y ddoi yn os ych chi eisiau, ond falle pam oedd y rhyfel mlaen yn bennaf, falle, hwnna fydde orau. Oedd pethau di newid, chi'n gweld? Achos cyn y ryfel oedd pethau cyffredinol, oedd pawb yn dod i brynu bacwn a llath a wyau a bara a blawd a siwgr, heb feddwl, chi'n gweld, ond wedyn ni pan ddath y ryfel, wel wrth gwrs, oedd pethau wedi newid oherwydd y rations, chi'n gweld, y llyfrau cwpons. Chi wedi clywed am reina nawr? Fi wedi clywed amdani nhw, ond fel o'n nhw'n gweithio, ydych chi'n gallu gweud hynny wrthon ni? Chi'n gweld, oedd bob un o'n ni nawr i gael llyfrau nawr gan y Llywodraeth. Ac o'ch chi ffili prynu dim byd nawr eblaw bod y llyfrau yma gyda chi. A chi ond yn cael chydig bach, chi'n gweld, falle, o'ch chi'n cael chydig bach o siwgr, chydig bach o fenyn, ac unwaith o'ch chi wedi gael am yr wythnos, dyna ni wedyn, oedd dim modd gael mwy. Felly, oedd hwnna'n anodd i bobl, chi'n gweld, i arfer, a pobl oedd yn lico lot o siwgr, chi'n gweld, wel, o'n nhw ffili gael wedyn. Na. Sôn am cwpons a rations iawn, Glenys. Mae yna gwestiwn fan hyn o flwyddyn 6, Mr Thomas o Ysgol y Wern Caerdydd. Ond mae hwn yn un da fi'n meddwl. Oedd pobl yn eich twyllio chi yn y siop gyda cwpons ffug? Gwestiwn, wel, gobeithio ddim yn dyfe. Ar y cyfan, sa'n credu ni, ar y cyfan chi'n gweld o pobl onest, ni gyd yn ffrindiau lle ni'n byw yn Mount Pleasant, chi'n gweld yn Abertawe, a cymuned fach glos gyda ni. Ni wedi cael ei feddwl nawr. Wel, chymod be, fi yn cofio un achos nawr, wel, rhyw ddynes, o'n i ddim yn nabod i'n dda iawn, ac oedd hi'n dod mewn yn gyson efo'r llyfr cwpons ac yn prynu beth bynnag oedd hi moyn. A ffindo ni mas, gredwch chi beth, ffindo ni mas, mae llyfr cwpons i mami oedd e reit, ond oedd hi mami wedi marw ers misoedd. Oedd hi wedi bod yn twyllio ni wel.
oedd pobl ddim yn siarad o fo ar y stryd ar ôl Na, ni. wrth gwrs. Yn wedig, chi'n modd, wrth i chi fynd trwy'r amser caled hyn fel cymuned, y peth diwethaf eisiau yn dyfod rhywbeth fel yna'n digwydd wedyn ni. Chi'n gweud y gwir, oedd rhaid ni weithio gyda'n gilydd, chi'n gweld, ac oedd un person fel hyn, wel, dia mi, gadael pawb arall lawr yn dyfe. Y blaw amdani hi, sa'n credu bod na bobl yn twyllo, na. Da, oce, iawn. Wel, i ysgymhau bach, a fi'n joio'r cwestiwn bach yma, cwestiwn arall o ddosbarth 14 Mountain Lane tro ma iawn. Fel perchennog o siop nawr Glenys, a wnaethoch chi eriod ychwanegu rhywbeth bach extra i'ch rasiwns, chi'n bod, fel sweets neu rhywbeth fel ni? Wel, be chi'n trio gweud? Jew, na ddo. O, na! Fedra ni ddim neud math beth yn siop yn unan, na. O'n i'n edrych weithiau ar y siwgr a meddwl, sy'n neis gael bach o toffi, o na, byth, Sianeli, bydden ni byth wedi wneud y fath beth, na. Os dant melys ydych chi, Glenys, chi'n joio sweets o bethau? Chi'n gwybod be wy'n lico? Hifen ia. Fi wrth y modd efo hifen ia. Ie, ac oedd dim lot o hwnna dyn ni. Na, so ambell waith yn dyfe, na, ond yn ystod y rhyfel na, o'n i ffili gael, ond o'n i'n breuddwydio nawr am gael hifen ia bach neis. Wrth gwrs. Wel, symud mlaen nawr, ni wedi gweld yn y ffilm a chi wedi sôn yn barod am Morgan eich gŵr chi'n amlwg. A mae cwestiwn fan hyn gan ddisgybl o Ysgol y Wern Caerdydd, blwyddyn 6 Mrs Reader. Sut oeddech chi'n timlo pan adawodd Morgan i ymladd a sut dimlad pan nath e ddychwelyd? Na chi gwestiwn, wel. Oedd gweud ffarwel, wel, oedd hwnna'n anodd yn dyfe. A chi'n gweld, oedd e gyd wedi digwydd mor sydyn, chi'n gweld, achos ar y dysil na nawr, ar y dy Gwener, a fi nôl y dy Gwener, diwedd mis Awst nawr, mae'r cyhoeddiad ma'n dod, pawb i mynd gytre yn syth. A wedyn ni welodd y penwthos yna, wel, oedd pawb yn ffarwelio, chi'n gweld, pawb yn mynd i bobman, oedd y dynion, y meibion, y brodyr, y gwir, o'n nhw gyd yn mynd. Ac wrth gwrs yn ystod hwn, wel, gath Morgan yr alwad fyd, a gafon ni braidd dim amser i weid o'r fawr gath e'r wybod nawr ar y nos Sadwrn ac erbyn y Sul, oedd e wedi mynd. Excuse me, am funud. Chi'n gweld? Amser caled, Glenys, yn siŵr. Allai ddim y gweithio chi, oedd e yn amser caled ffarwelio. O'n i wedi bod yn gilydd, oedd i ar bod ni'n 15, chi'n gweld, a mwy sydyn. O'n i yn y siop ar ben yn un am bach, chi'n gweld, just fi. Ac dis i byth i ben ar tymlad na, oedd e'n ryfedd. Ac oedd e ffwr, 5 mlynedd oedd e ffwr, chi'n gweld. A dis i arfer slo bach, ond na i weithio chi, mae beth oedd yn cadw fi fynd nawr, chi'n gweld hwn mynydd? Ie, dychweld. Drychwch mynydd nawr, dyma. Morgan. Ac o'n i'n cadw Morgan nawr yn ymhoced, felly o'n i'n timlo wedyn bod e gyda fi, chi'n gweld, ble bynnag o'n i, ac os o'n i ofa neu os o'n i'n drist, wel, o'n i just yn cytio yn y fe'n ymhoced, ac oedd e gyda fi. Ie. Wel, am lun hyfryd, Glenys, atgofion braf yn fyna, fi'n siŵr. Os. Ie, chi'n gofyn efo na pryd dath e nôl, efe, na bych chi moyn. Ie, sut chi'n timlo hefyd, wel, chi'n bod unwaith yn amlwg chi'n newydd sôn am torcalon pa math e, ond pan dath e nôl, pan dath e ddychwelyd, siwt dimlad o hwnnw wedyn? Wel, diwrnod gore erioed, gwell a diwrnod. Ie, na lle oedd e, weles i fynd o lawr y stryd, o'n i wedi clywed, chi'n gweld, oedd pobl yn gweud bod nhw'n cerdded lawr, ac felly oedd pawb mas ar y stryd nawr yn edrych, a mae fi'n edrych reit lawr, Rhondda Street, mae'n stryd hir, chi'n gweld, ac o'n i'n edrych lan, ac o'n i'n mynd siŵr, o'n i'n wedi gweld ers blynyddoedd. A wedyn weles i goesau bach tenau fe, ac o'n i'n gwybod, mae trad mawr gyda fe, coesau bach tenau, a o'n i'n gwybod yn syth, a redodd e lawr y siop, a cytio na fi yn y lewn i. Ani apus, o'n i'n crio, o'n i mor apus, chi'n gweld. Allai credu. Oedd wedi altro lot, Glenys, chi'n bod, oedd wedi, namlwg 5 mlynedd wedi bod, oedd wedi altro lot? Wel, oedd wedi colli bach o bwysau, dim lot o bwysau dy fe golli, chi'n gweld. Yn denau, ac oedd e'n edrych wedi blino, ac oedd angen bath yn syth, oedd e bach yn brwd. Ond ar ôl i fi rhoi bath neis iddo fe, oedd e dillad glân, a dechrau bwydo fe, chymod, oedd e'n debyg i'r Morgan, ond byth yr un peth, chi'n gwybod? Na.
Wel, chi'n gwybod beth? Mae Morgan yn rhywun boblogaidd iawn, achos mae lot o gwestiynau wedi dod am Morgan, oes wir. A cwestiwn arall o ddisgybl o ddosbarth 14 Mountain Lane eto. Oedd Morgan yr un peth pam wnaeth e ddychwelyd? Felly chi wedi sôn tymed bach y fyna nawr, oedd e byth yr un peth, ond sut oedd e ddim yr un peth? Siwt oedd e ddim yr un peth a fel oedd e pam ath e? O, wel, gaf i weithio chi nawr cyn i Morgan fynd nawr, o fe oedd y dyn oedd yn licio wneud jokes. Ie, chi'n gwybod y pobl yna nawr oedd yn licio wneud practical jokes, efe? Oedd e'n tynnu cos fi o hyd, wystod yn dyla fi mas, chi'n gweld, o'n i eitha gullible, wystod yn dyla fi mas. A mae rai fi weid, oedd i ar dechrau nôl, oedd hwnna wedi mynd. Oedd y spark bach na wedi mynd. Morgan oedd e'n edrych fel Morgan, oedd e'n siarad fel Morgan, weithiau oedd e'n dywel, chymod, o'n i'n dyla fe weithiau fel bod e'n breuddwydio, yn ganol y dydd, yn ganol y siop na ble oedd e'n. A fi byth yn gofyn be welodd e. Mae hwnna'n rhywbeth iddo fe, a sa'i moyn gwybod a bod yn onest, ond mae fe wedi effeithio arno fe. Mae fe, heb os, ar dynon i gyd, chymod, fi'n gweld dynon eraill, a maen nhw gyd, so nhw siarad amdano fe, ond chi'n gwybod bod nhw wedi gweld pethau na ddylen nhw weld. Wrth gwrs. Wel, symudwn ni mlaen o hynny nawr iawn, a sôn am fwy am y blackouts, a pethau fel ni felly iawn. Felly, gan ddisgybl o Ysgol y Wern Caerdydd, dosbarth Mr Thomas, a cwestiwn amserol iawn sy'n ni'n meddwl yn y sefyllfa i ni yn ddi ar hyn o bryd iawn, oeddech chi'n gallu mynd i 2 bobl eraill yn ystod y cyrch awyr? Yna chi gwestiwn. Wel, o'n i'n gallu, ond mae rai fi weid, sa'n credu oedd lot o bobl yn a bod yn onest. Unwaith oedd y seiren am mynd nawr, o'ch chi eisiau bod yn eich cartre chi yn saff, neu lawr yn y shelters mowr, wrth gwrs. Ond is i byth i'r shelters mowr, o'n i'n mynd y cwtch dan y star, chi gweld. Reit, oce. Na le o'n i'n timlo saffach. Ac a bod yn onest, bydden ni byth wedi mynd i ti rhywun. So ni yn hi rhywun arall a seiren am mynd, bydden ni wedi rithro gytre. Mae rhywbeth neis am fod adre yn dos eich bod chi... Wel, na, chi'n byw, chi'n timlo'n saff yna, yn chi? Yn sicr, gytre o'n i eisiau bod. Ond so na i weid bod neb yn, oedd na bobl yn mynd at ei gilydd, pobl weithiau ar ben lot o menywod ar ben unan, ac o'n nhw yn mynd gyda'i gilydd, ond dim fi, na, ond ni'n licio bod gytre yn saff yn y siop yn y fe. Ie, wrth gwrs. Wel, symudwn ni mlaen nawr at y 2 noson yn amlwg ofnadw erchill na yn Abertawe, sy'n cael ei alw'n bellach wrth gwrs, the 3-night blitz wrth gwrs, ie? A felly cwestiwn gan ddisgybl o'r flwyddyn 13, neu dosbarth 13 mae'n fi'n dy fi, Mountain Lane Primary. Disgrifiwch sut o'ch chi'n timlo pan glwsoch chi'r seiren am y tro cynta? Tro cynta? Wel, mae chydig bach o waniaeth. Nawr, o'n i'n gael seirens weithiau oedd yn false alarms. So tro cynta glywes i seiren, tro cynta eriod, wel, oedd neb yn gwybod be i wneud, achos o'n i ddim wedi clywed o blaen. O'n i wedi clywed sôn bod seiren yn mynd i ganu, ond bod e'n mynd, na sŵn arno fe, o'n i tu fewn, o'n i'n gwybod yn iawn, o sy'n sŵn tebyg iddo fe. Felly, oedd clywed hwnna, a wedyn ffindo mas bod e'n false alarm, wel, oedd hwnna wedi taflu fi'n llwyr. Felly pa nath y seiren yn ystod y blitz na nawr, y noson gyntaf na mis Chwefror, wel, pa nath hwnna, o'n i ar y dechrau meddwl, just a false alarm yw hwn, ynddo fe? Ond wrth gwrs, Sianel, nygau false alarm oedd hi. A banta fi nawr y shelter, oedd yng nghalon i mynd fel hyn. Ond oedd chydig bach o fi meddwl, wel, falle na, just false alarm yw hi, ond jewis i mewn i'r shelter, ag oedd y sŵn yn fyddarol, nac e sŵn y seiren nawr o'n yr awyrenne. Oedd e fel bod nhw'n etfan ar ben to y siop. Oedd e'n fyddarol. Oedd e ddim yn neis. Na. Na llai gredu'r sŵn, chi dynod yn y dyddiau ni'n byw ohoni nawr, os ni'n clywed seiren, mae hwnna'n mynd trwyddo ni, ond i feddwl yn yr adeg o chi'n byw yn Amlwg Glenys, nhw'n siŵr yn rili uchel, yn dyn nhw? A wedyn i chi'n gweld, oedd y bomiau pan yn ystod y blitz na pan oedd y bomiau yn disgyn, a peth gweitha oedd chi'n gweld, oedd chi'n clywed y sŵn ma nawr, ond o'ch chi ffili gweld, oedd dim syniad gyda chi nawr os oedd y bomiau wedi taro'ch tu chi. O'n i jyst yn clywed y synau erchill ma, bangs a nes bod yr ôl clir yn dod a bod ni'n gallu mynd mas, o'n i'n gwybod os oedd y tŷ dal yn sefyll. Na.
Wel, fi'n gwybod lle i gredu. Wel, cyn ni bron y gorffen, ond mae gwbl o gwestiynau bach arall dyn ni iawn. Felly, cwestiwn gan flwyddyn 6 Ysgol y Wern Caerdydd, dosbarth Mrs Jones tro ma. Ydych chi'n credu fod y cysgodfannau cymunedol yn fwy ddiogel na'r cysgodfannau Anderson? Dyna chi gwestiwn. Wel, mae dyna sawl hanes am reina, chi'n gweld. Nawr, sa'n gwybod os chi wedi clywed am dynes oedd yn byw ar yn stryd ni, efe, Mrs Herbert Thomas, oedd hi'n byw yn number 12. Nawr, chi'n nabod hi? Sa'n gweud bo fi'n ado, sa'n gweud bo fi'n nabod hi. Wel, allai ddim y gweud oedd hi'n ffrind. Oedd hi'n ddynes eitha anodd, mae rai fi weid. Ond, serch ni, na ni oedd hi'n un o ni, oedd hi'n un o'n cymuned ni. Oedd Andys yn shelter gyda hi, wrth gwrs, oedd hi wedi mynnu, mae hi'n cael popeth, chi'n gweld, oedd hi eisiau un o bopeth, so wrth gwrs, Andys yn shelter yn ei gardd hi. Ond chi'n gwybod beth, Sian Elin, bu oedd hi farw, yn ei Andys yn shelter hi. Na. Oedd sawl person wedi mynd mewn, oedd hi wedi gwadd fi mewn, ond wedys i na, chi'n gweld. Ond oedd y bom un noson nawr yn ystod y blitz wedi taro, ar yr ail noson wedi taro ar ben yr Anderson Shelter, a oedd yr Anderson Shelter wedi chwalu. Felly, yn ateb dy gwestiwn am Anderson Shelters na, ar ôl y profiad na, jiw na, bydden ni byth yn argymell neb i gael un o'r reina. Na, a wedyn i'r shelters mowr ych chi'n gofyn. Wel, Wel, o'ch chi'n gweld, oedd shelters mowr i gael yn ganol y dre yn Abertawe. Shelters mowr, ac oedd pobl yn heidio myna, yn enwedig yn y 3-night blitz na nawr. O'na sôn falle bydden nhw'n saffach. Felly oedd lot o bobl ar y drydedd noson nawr wedi mynd i'r shelters mowr yn ganol y dre. Chi'n gwybod Sian Elin, sa'n mos na anloc oedd e'n ei beth, ond fyna chi'n gweld oedd y bomo gweitha eriod, ganol dre Abertawe. Ac wrth gwrs oedd gannoedd o bobl nawr wedi mynd i'r shelters mawr yma. Wel, oedd dim lot wedi byw. Na. Felly mae rai fi weid yn bersonol o'm mhrofiad i, y cwtch dan y star oedd y lle gore. Ond, look falle oedd hwnna, ynddo fe? Ie, wrth gwrs. A Morgan yn edrych ar yn ôl i gobeithio. Ie, a'r llun bach na gyda chi, ynddo fe? Gwstod, ie. Wel, dau gwestiwn bach eitha cyflym i orffen te. Y ddau yn wahanol mewn ffordd, ond ydych chi byth yn cael atgofion gwael o'r rhyfel a eich bywyd chi'n y rhyfel? Wel, chi'n gweld nawr bod y drosodd, a fi'n edrych yn ôl. Fi'n credu mae fe fel unrhyw beth. Pan chi'n edrych yn ôl, chi fel arfer yn cofio'r pethau da nag ych chi. Felly, ar y cyfan, Sian Elin, ar y cyfan, mae rai fi weid, y pethau da wy'n cofio. Wy'n cofio y gymuned yn dod at ei gilydd, y merched gan fwyaf, cos oedd dim lot o ddynon. Nes i ffrindiau da. Ac o'n i'n gael nosweithau, lle o'n i'n canu, o'n i'n siarad, o'n i'n rannu stories a jokes. Lot o ganu wystod, ie. Bod y nos yn dywyll, gyda'r blackout hyd y dre. O'n i'n canu a chanu, efe. Ie. Felly, wy'n cofio'r nosweithau yna, jyst y pobl yn edrych ar ôl i gilydd, oedd gofal chi'n gweld. Lle bynnag o'ch chi'n mynd nawr, o pobl yn checo chi'n iawn, os dych chi bopeth chi angen unrhyw beth. A teimlad na, gymuned, ynddo fe? Chi siŵr lot o fwy glosa yn agos wedi hyn i ddigwydd, fi'n siŵr. Ie, bos. A pan dath y dynon nôl, chi'n gweld, o'n i gyd yn edrych ar ôl y dynon gyda'n gilydd a rannu profiadau, felly oedd hwnna'n bwysig. Felly fi'n cofio hwnna, a fi'n credu falle bod ymhen i wedi penderfynu angofio'r pethau trist, achos o'n i'n un o'r ei lwcus, dath Morgan nôl yn saff i Abertawe, ac o'n i'n gallu byw yn bywydau wedyn gyda'n gilydd. Felly fi'n credu o'n i'n lwcus, Sian Elin. A weithiau, dos mewn sefyllfaoedd gwael, mae rhaid edrych ar y positif yn pethau, dos e? Bendant. Mae hwnna, na beth mae'r ryfel na wedi dysgu ni gyd, fi'n credu, ydy mae rhaid ni symud ymlaen, ond allwn ni byth angofio. Achos angofio ni na, chi'n gweld, mae fe mynd i ddigwydd to, a so ni byth moyn i hwnna ddigwydd to, dyn ni. Wel, Glenys Myfanwy Jenkins, yn anffodus, mae'r amser wedi dod i ben. Diolch yn fawr iawn am adael i fi ofyn cwestiynau chi a phethau fel ni. Fi wedi joio ydych chi. Chi wedi joio? Fi wedi joio mas draw. Da iawn. Mae wedi bod yn lyflu. Diolch am y cwestiynau arferchog na. O'n i'n mynd i weid, a diolch yn fawr iawn i holl blant Cymru sydd wedi anfon y cwestiynau mewn. Cwestiynau arbennig yn dod nhw. Arferchog.
Fi'n edrych mlaen, chi'n gwybod Sianel, rhyw ddwrnod i gallu mynd i weld nhw tro, bydde hwnna'n lyflu, bydde fe. Wir, paned o de fach fe, dysiad o de gyda chi, braidd fi gyfarfod ych chi gobeithio'n gloi Glenis cael dysiad o de, iawn? Rhywbryd chi moyn galwch mewn, mae'r tecl wastod mlaen dy fi. Lyflu. Diolch bawb, hwyl!